Akena koy. Hey, latto idi meg. Hey, gari. Hey, hadi yiflo di tedo kholle de. Nam fiye. Detan, hey. Nakle ka taw te rutsa. Ande na o to pato ha inde tan labno. Hey. Inde tan labno. No, kan de dar. Hey, nakelun pade ndokka mo kholle de. Ndokke. Anu kena. Andre jaga. Fexey koy yani ne den jona njon fa mo kholle. Baden du ko ha tiya kede. Ando ko ha tiya kede khalu kholle. Hey, gari farme ken nakko. Gari far kholle mek. Ha? Gora naga gu jokle arek naga te anda exactement kete. Hey, fexey bo baden do kholle de. Gari farmana, tinana. Hey, gari bom faranu mek. Gari. Ngaje yifnu aussi fu talide de. Eyo. Ngara nyam na rek. Acha. Kana de bida, andere kana de bida. Ndere ko boba baden do kolle de. Nana. Ando ka kolle kan no godde. Dok ndo ene ke nyeka hu ando ne nyam na rek kan kawmbe. Hey, yevenu ya nu da gena ko. O de bane ko koy. Yevenu na me gena ko sa nu te de bare kum nyam na. Ngehe hada koy. Nam badi da nga uti. Ajega tiya ka adana nyame mek ande nu noyode. Ngehe hada koy. Bade nyame diam. Ro pena gana gude ba nu ne gena ko. Kanu nyam na qullahe. Da bon chunga nu. O kena kun nan ne masa. Wala bursi. Bo bon da nu ya.